Abarim song throk mate Karbi Ex Revolutionary United Forum atum get together kapaman pon. Howraghat RD Enterprise along ason ason hem along akenangsot ahormu anam kejum mate offer kipi pon. KSA Bokajan Regional Committee atum pen prekjek asai mate langroi along lang-ok aso kelo. Rumphu pen Vechai Angthun kechengsi Timung Phangcho Hembang Chingrum Amei kapaman pon. Karbi Anglong arlo non-tribal atum aron re pen longle kenam alam ke keklang. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Isi birta keme, kidney stone akeso, heart akeso, gas, skin, lapen kaprek kaprek akeso kachelangji pulote, Khatkhati NH 39, Khuli Market adung along, Ma Poly Clinic and Diagnostic Center, Apollo Spectra Information Center along, mesen mesen specialist doctor atum Chennai along pen vang-ikji. Laso achiklo mate Vosik niphai 25 pen 28 arni an, Doctor Dhiraj R, Gastroenterology, Apollo, Chennai along pen laso clinic along vang-ikji. Lasonsi achiklo ajon vang tame mesen mesen a doctor Chennai pen laso clinic along vangji. Lasi isi kachelangdunji aphan mate angton alam kachiniji aphan 7099519098 lapen 7099519097 along humri-iknon. Karbi Anglong pen Dima Hasao ahemprek apharman risim kangtang pen chesongponsi avi aphi kibu lapen apran kedam atum anta dolo. Bonta kedamtang 2021 aningkan Chiti niphai 4 arni abarim song throk atum Central lapen State Government atum pen monsam alamdon mate MoS chetokponlo. Laso MoS 2021 chetokpondet aphi Vosik niphai 22 abarim song throk mate Karbi Ex Revolutionary United Forum atum pen patirpipon along Assam Police atum cherap chetodunsi Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along abarim song throk atum pen get together padopon. Neli ke kai mata government along punon, non son kaprek kaprek amei along beton ningjever alamthe lalo. Political rehabilitation ave tik ke ilitum la 1926 amonit mate jabang, klembangphu bangphi atum rengdok rengni ilitum do thik ba dolong un-e. Athema ilitum damdam aphurkimo langdam lonang. 2003 aningkan BLT atum ko-an one aso ahut armu okso ke-ong. Sita halaso ahut kopilo 1000 aphan abangke army along kali, CRPF 500 lapen ke BSF along 500 special recruitment enlo halaso ahut bang 1000 amonit abang. Lapen ke ajahak komat kedolang ke hala abangke Hagrama atum haladak BPF atum hadak BTC along Autonomous Council charisi. Halatum komatne aphan ke sakori pen danglo kaprek kaprek voreng vorsai halatum piuno. Lapen ke pini BLT abarim atum rengdok rengni labangso avarsai longlo. Lapen kopi apotlo kelong ke lake, hala ke political a-platform kelong apotsi halaso asong abarim asong BLT atum pini rengdok rengni nangmanlo. Lapen laso aphi atum nangnam nang Dima Hasao along do. Bangso along aluhi aman pen Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia, ASP Karbi Ex Revolutionary United Forum amaiphu P Dili, Nikonjo Kathar, Longki Bey, Vinod Timung, Sika Terang, Ran Rongpi, Wesley Terang lapen abarim song throk along klembangphu bangphi atum chetongdun. Abarim song throk klembangphu atum aphan kapachingthurji aphan sai kachotiki aphan tractor humni pajirponlo. Lapen thesere kacho-eji lapen ke vo kachopangrengji ninghang atum aphan setame un-an cherap chetodunpo. Lapen risim ke-otbom ahut lamki mate case kedo atum along setame laso a-case pen kapajokdunji lapen raikom an pen cherap chetodunpo pusi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen pachinipon. Karbi ছটা সংগঠনৰ এটা অনুষ্ঠান আছে, কেৰাফ বুলি। সেই সংগঠনৰ অনুষ্ঠানটোৱে তেওঁলোকে এখন মিটিং, সকলো সদস্যৰ মিটিং এখন আহ্বান কৰিছিলে। আমি অনুৰোধ কৰিছিলোঁ এই মিটিংখন কৰিবলৈ, যাতে কাৰ কি অভিযোগ আছে, কাৰোবাৰ কিবা অসুবিধা আছে, সেইবোৰক আমি জানিব পাৰোঁ। সেইসকলক আমি আজি চবৰ লগত ইণ্টাৰেক্ট কৰিলোঁ। কৰি আমি দেখা পালোঁ যে কিছু মানুহৰ যে পেন কাৰ্ডেই নাই, কিছুমানৰ আধাৰ কাৰ্ডেই নাই। গতিকে সেইবিলাক আমি কেনেকৈ তেওঁলোকক যোগান ধৰিব পাৰোঁ, কি ব্যৱস্থা কৰিব পাৰোঁ, সেই এটা আমি ব্যৱস্থা ল'বলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু তেখেতসকল আত্মনিৰ্ভৰ হ'বৰ কাৰণে কি আৰু নতুন প্ৰচেষ্টা চেষ্টা কৰিব পাৰি, আমি যেনেকৈ খেতিপথাৰত তেওঁলোকক সহায় কৰিবলৈ আমি বিচাৰিছোঁ। আমি ট্ৰেক্টৰ ইতিমধ্যে ADG SB ছাৰৰ সহায়ত আমি দুখনকৈ ট্ৰেক্টৰ আমি আনি ইতিমধ্যে তেখেতসকলক দিছোঁ, যাতে তেওঁলোকৰ সদস্যসকলৰ খেতিত সুবিধা হয়। চিড তেখেতসকলক আমি ব্যৱস্থা কৰি দিছোঁ, পল্ট্ৰি ফাৰ্ম তেখেতসকলক আমি ব্যৱস্থা কৰাই দিছোঁ, হেচিং ইউনিট তেখেতসকলক অলৰেডি দিয়া হৈছে, তেখেতসকলে সদস্যক বিতৰণ কৰিছে ইতিমধ্যে। আৰু এই প্ৰক্ৰিয়াটো আৰম্ভ হৈছে। গতিকে এটা সময়ত গৈ পেলাই হয়তো এনেকুৱা হ'ব যে কাৰ্বি আংলঙত তেওঁলোকে major poultry supplier হিচাপে হয়তো প্ৰতিষ্ঠা হ'ব পাৰিব। ঠিক তেনেকৈ বাঁহ বেতৰো কিছু কামত আমি আগবঢ়াবলৈ তেখেতসকলক চেষ্টা চলাই আছোঁ। North East Bamboo and Cane Development Councilৰ পৰা আমি কিছু সাহাৰ্য আনিছোঁ। ঠিক তেনেকৈ আমি বিভিন্ন ধৰণৰ বেলেগ বেলেগ স্কিম আনি পেলাই তেখেতসকলৰ সদস্যসকলক যাতে কৰ্মত নিয়োজিত কৰিব পাৰে, তাৰে আমি প্ৰচেষ্টা চলাই আছোঁ। ছাৰ, তেখেতসকলে ষ্টেজত পাব্লিক মিটিঙত কৈছে যে ইয়াত ইমানখিনি আৰক্ষী অধীক্ষক আহি গ'ল, মানে আপোনাৰ নিচিনা আগবাঢ়ি অহা নাই, আৰু এই ক্ষেত্ৰত কি ক'ব? আৰু ছাৰ, কেডাৰ্ছসকলে কৈছে যে কিছুমান কেছৰ কথা কৈছে, এইবোৰ মানে কেনেকুৱা ধৰণৰ কি কৰিব? যি কৈছে, আৰক্ষী অধীক্ষকে সকলোৱে কাম কৰিছে, এনেকুৱা নহয় মই কৰিছোঁ বুলি, সকলোৱে কৰিছে। হয়তো সকলোৰে ধৰণটো বেলেগ ধৰণৰ, সময় অনুসাৰে কামটো বেলেগ বেলেগ ধৰণে কৰি গৈছে সকলোৱে। গতিকে মোৰ ভাগত এইখিনি পৰিছে কাৰণে মই এই চেষ্টা চলাইছোঁ। আৰু যি কেছ উইড্ৰলৰ কথা কৈছে, ইতিমধ্যে এই প্ৰক্ৰিয়া চলি আছে। আৰু যি খুব হেইনিয়াছ ক্ৰাইম নহ'ব, বাকীবিলাক কেছ উইড্ৰ হ'ব। ইতিমধ্যে চৰকাৰে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছে আৰু আমাক ইতিমধ্যে নিৰ্দেশনা দিছে আৰু আমি এই প্ৰস্তাৱ গ্ৰহণ কৰি পেলাই ইতিমধ্যে আমি জুডিচিয়েৰীক অলৰেডি ছাবমিট কৰিছোঁ। গতিকে অনাগত সময়ত এই কেছবিলাক, প্ৰায়বিলাক কেছ, যিবিলাক কেছ মানে হেইনিয়াছ ক্ৰাইম ন, এইবিলাক উইড্ৰ হ'ব। Abarim song throk atum MoS 2021 chetokdet pen laso MoS 2021 ko-ansi kechun kechun chelangma? Lapen ke abarim song throk along klembangphu atum pen chethan chimumji aphansi laso get together padoponlo. Laso along abarim song throk atum kerengji aphan choklem chodamji aphan bidi sore anta Karbi Anglong SP atum pachiniponlo. Lapen bank along loan kecho-en along ta loan kelongji aphan SP pen bidi sore than tekanglo pusi pachinipon. O pini netum Karbi Anglong, ba netum pini Karbi Anglong, East Karbi Anglong SP sir atum pen isi abirta dosi netum pini East Karbi Anglong kedo-an song throk ari chirungtang, song klembangphu bangphi leader kado-e pen netum isi get together isi meeting dolo. Lasi song throk angbong akedar atum nelitum kedamtang 2021 aningkan peace agreement chetokdet pen nelitum la song along PPC government pen kelong ma kelongle ma lahai aputhak nelitum ajil dingklu pen chethan longle dolo. Lasi ako pini lethot tame lahai kadokave ta nelitum agreement toktang apot kechun chun pachethanlo, anpar ke nelitum non kevang yelang arni ye agreement kechetok ke kechun chedolang sitame nelitum kedar atum, leader pen kedar atum angbong kisuman methang kerengji aphan kesiksak dolo, lasi labangso kereng kosonsi kerengji ma, bak pi keklemsi keme ma pu ta nelitum pini thanponlo. Lasi nelitum kedar atum ni pen nelitum chengvailo je kedang yelang apor abang nelitum kadokave ta hem dojoijesi sai ketiki kadokave akam nelitum choklem masi nelitum pini cherailo. Anpar ako nelitum SP sir ahin pen nelitum an ason ason nangthanlo je loan kechohangdun nangji lapen ke kevang yelang arni army, police army recruitment kosonsi kachepalong unji ma lahai alam tame nelitum chingvaiponlo. Lasi SP sir ahin pen tame alangli un-an kangcherap unpo. Anpar ke nelitum prapjin pen Karbi Anglong CM aphan pen, anpar ke Assam Chief Minister, anpar ke la Assam Police along kehoi DGP, ADGP alanglitum anta kachetong ne mane itum kachesik dolo. Hemtun along akenangsot ahormu nangli fridge, TV, washing machine, mobile lapen kaprek kaprek electronic ahormu kenamji ninghang ma? Jongsi nanglitum kenamji ninghang pulote, Howraghat Town Main Market along near Manik CH Jewellery adung RD Enterprise along down payment lapen loans pen sitame longpon-ikji. Jongsi nanglitum ke-enji ninghang pulotangte, 9127244150 lapen ke 9706079706 labangso contact number along humri iknon. Lapen labangso RD Enterprise along Oppo F27 Pro Plus 5G mobile waterproof plus headphone plus 2000 power bank free lapen ke offers longpon ikji. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Karbi kurpho atum aro arim atum anta phusar phisar nangkeplang kachechini akenangsot. Lapen kur isivet angbong korte ingjir kachechini akenangsot pu mathaponsi Rumphu pen Vechai Angthun Timung Phangcho Hembang Chingrum Amei kechengsi Upper Delaji Servo Mu aklam along pamanpon. Mei chengche aphrang Rumphu pen Vechai Angthun Timung Phangcho karlitang atum aphan, tirim atum aphan chikimo lapen chongdukponsi hirjume chohangpon. Anerlo porphai krehini apor malom pen rat ameipi pangchengponsi Rumphu pen Vechai Angthun Timung Phangcho atum angbong kapachini ajaimek chengponsi Rumphu pen Vechai Angthun Timung Phangcho nangkeplang aputhak chethan chimumpon. Lapen HSLC pen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho asai tame dengpon. Rumphu pen Vechai Angthun Timung Phangcho atum korte ingjir atum angbong kapachini pen kesung keboi ahut kacherap thekji aphan laso asai dengponlo. Lapen kevangjilang arni ta laso Chingrum Amei padoponbomji. Lasi moning laso Chingrum Amei kapamanponji along Rumphu pen Vechai Angthun Timung Phangcho atum an kachetongdun-etji aphan choningripon. Pini lata gate along ta dolo jo, Timung Phangcho Chingrum Amei, Hembang Chingrum Amei. Nelitum ahoklo Timung Phangcho ke dopik Karbi Anglong adang anta. Sitame kadokave aphangcho aphan nelitum pangrum un-e. Sitame nelitum aphusar non ove nerkep sirkep an kepleng thulo. Karbi Anglong adang ho phusar pen chenglok laso korte banghini dak tok do, Rumphu pen Vechai la korte banghini asomar anlo nelitum ke. Lasi la kedo kethak chehajik jam. Lapen non pu non la ove nerkep sirkep an ke chetonglok ta hem isivet ang aro sitame kachechinine alangson si nangdolo. Lasi puthot Hembang ayo an ke kachepachiniji, kachingrumji, kesung keboi do-an kacherap thekji aphansi nelitum akemang ta la helo, Hembang Chingrum lonang pusi akemang. Lasi nelitum jasemet pet abangke pini amei abangke lasonsi nelitum kachingrum amei kebilo. Si lang lasi ingdeng isi pusi ketoklo. Kamatha ke lasonlo, kene aningkanvang kene klemponji aphan, chingrumji aphan, mane kai mat chedam chevang-ekthe, lasi halaso arni ke ningkan isi pen. Pining abangke chingvai soisoi ma barik aka ke kemang arji ding-olo, seta pining abangke barikha ahut sitame klemdetlo. Lasi moning moning ke ningkreng ningthi le lahai laso aphuthak chingrum nang, chetong nang pusi chingvaipo. Non Nanglitum aphansi choro-ik nangkokpo, nanglitum labangso channel pen nelitum laso amei theklonglok lote, nelitum aphan nangkachinine atum sitame ako nangchingthum unpo, la nangchingrum un pulote nelitum ke chingrum rapdetpo pusi mathalo. Pini Vosik niphai 22 arni, lakhai 24, Deopani MAC constituency keparlo, Vomulangso mate Silonijan number alangroi along, Karbi Student Association KSA Inglongpho, Bokajan Regional Committee atum pen chepatir pipon, laso along, North Eastern Range Silonijan Forest atum cherap chetodunsi, langroi along ok aso kejok pen, rat aphan awareness asai kedengpon. Ok aso kejok ajaimek kedeng amei along, George Timung kongchunbang, KSA tiripi amei, Tarun Hanse, KSA tiripi amei pen Laising Ingti, meiphu, KSA BRC Gionto Taro, chunbang, KSA BRC Kangbura Timung, dunmeiphu, KSA BRC Hirol Hanse, pachethang chunbang, KSA BRC Nobin Rongpi, Arun Hanse atum pen chenglok penang an KSA klembangphu man kedo kethe keding atum chetongdun. KSA Bokajan Regional Committee ameiphu Lalsing Ingti lapen alangli Secretary Jointo Taro, alanglitum chip lapen ajirpo atum pen chepatirpi pen number aroi, dak arong pini more than 15,000 sose ok achili mate ok aso, laso aroi along pini kelo aprogram mate amei abang dengponlo lapen nelitum Central Committee aphanta nangchophapon apot, alanglitum ta chorolo lapen isi mo pen nanglitum pulo je prekjak mate ingnek meme ahok tema ilitum prekjak mate ingnek meme. Ilitum menmen mathadam kranglo pulo tangte lake prekjak lapen ingnek ta meme. Neli mata a-concept kevancheng alanglitum, Lalsing Ingti lapen team atum concept kevancheng neli mata menmen abangke mathadingsi dolo. Ta voiphit tame aphi matha dolo penang environmentalist atum pen lapen alanglitum pen chethan chimum pen ilitum keklempon nangji ason amung abangke ilitum chechini lorlo. Ilitum pini arni non ilitum ing-i vangphrat pen chenglok, kedo-an more than 32, 38, almost 40 an an kele degree Celsius alam ta ilitum chethanbomlo ta voiphit tame ilitum thangta ilitum initiative ke-enpon ilitum abang methang pen abang chethekpon longle. Nelitum kedamtang 5th June arni pusitame Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction along both East and West nelitum KSA regional phli angbong Bokajan, Howraghat, Diphu lapen Hamren along pusitame nelitum more than 13,000 athengpi arong eponlo by various branch and sub branches and regionals atum nelitum eponlo in collaboration with the forest department. Alanglitum nelitum halaso resolution dengponlo je thengpi ke-e chot kali kaprek kaprek asai dengpon nangji pu nelitum matha pen ako pini abang lason langroi langjeng mate particularly ilitum dak langroi langjeng along ilitum pini arni thekdam longlo je ladak district area puno ilitum langroi langjeng keter lake ilitum artificial degradation pusi nelitum pudamji. Athema ilitum methang methangsi laso langroi ke kapater. Pudam-e koila kephur pen chenglok le langroi kapater lapen pudam thu melang ilitum la langroi along hala blasting pupu ka-use lapen langroi along thaidon pen kaprek kaprek adovai pen la langroi a-ok kiri kapater pen chenglok ang ilitum dak pen an thekpon longlo. Sitame ilitum pini chinidam nangji je pirthe ke kevirpo, ilitum jongsi penang son by step dengponpe pulo tangte. Lasi pini nelitum abangke mate ladak nelitum lo la Bokajan Regional Committee ahin pen patirpipon abangke, it is just an initial stage lake kecheng cholang. Tamne more than 1500 a-ok achili ok aso pini kejokponlo. Laso a-ok aso kejokpon lake Northern Range Forest Department alanglitum ta nangcherapdunlo. Lapen laso a-ok kejok along pen isi lake isi awareness. Laso ok kejok along isi awareness abang lapulo. Pini pen ladak mane atum jongsi bomb blasting pen kiri, mane thaidon pen kechor pen ok kapathi-et lason, langroi kapater lason ilitum isi awareness kepi aphan nelitum laso isi initial step kedenglo. Kevangjilang tame lason thakthak nelitum step kaprek kaprek tame dengpon thulang. Lapen non nelitum dak signboard logaipon-ikpo, lapen flex banner ta nelitum dak tarpon-ikpo, ladak number alangroi dak picnic spot dolang ta langmesen nanglitum ta theklonglo. Ladak abangke nelitum dak ke ok kiri abang ington nangpo, kiri kangton pusita, lapen pine la haikrung pen, pine pen, hahui abang churi me, tavohi tame, la blasting tangho, pine thaidon pen tangho, dovai pen tangho, pu hahui abang kiri ington nangpo. Ilitum pen jongsi, non jon pen jongsi, ilitum la langroi cheprotect un-e pulo tangte kevangjilang arni, ilitum theklonglo, Deopani aroi sonson, pini arni, ilitum mahang chingmur ivong nang, alang ta kalidet. Ilo charli asong methang Karbi Anglong kacheraikomji aphan pura dode sangsepin pen Karbi Anglong arlo atok ano aron re pen longle kenam mate non-tribal atum kopi koson pensi longle kenam longbom lapen duplicate patta sitame koson pensi lahai atum kelonglok lapen labangso along SK Mondol atum sitame kacherapdun do puta Karbi Lo Charli Asong atum mate KSA Vice President Diphu District Committee Paul Terang ahin pen jongpon. Lapen ke non amat aron re pen longle kenam alam ke-ongnei pulote Loringthepi Center Phuloni Howraghat alom henlo. Lapen ke inut Subhas Debnath pu abangphu Ramsing Timung pu abangphu aphan longle ahemphu pachikrongsi labangso longle along aningkan ningkan kangthim ta dobomlo. Lasi labangso patta sitame cancel nangji lapen ke apatta sitame duplicate patta number 365 labangso apatta sitame non amat ingthan nangji. Lapen ke SK Mondol atum aphan sitame action envek nangji puta Karbi Lo Charli Asong atum ahin pen KAAC kacharibom CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningripon. Tangte pherangke athengno kaningje alam le arjupon ik thulonang. Kechini dokan atum. Nangli along pen bhara enlo, ako hala mang dokan pen ako nang kaprek atum bhara pithu lason lo ma? Oh. Nangli non kedo abang konat nangli? Neli kedo he. Nangli rong? Nangli rong. Neli kedo Dongphuda Kro rong. Chalo. Pote nelitum dode sangsi nelitum abangke indefinite tame nelitum chesong nangkok. Ante nangli amen chini ma, komat si longle kenam, kona di mana na jasi. Amen abangke penang an list do nelitum along, Das Debnath ta ho, komane Besaram Das ta ho, pu amen abangke do, penang an amen do, la nelitum laso ateng pensi nelitum complain abangke pi-etlo, lapen nelitum ningthelo, la nelitum complain alo kipi pen la council atum ta immediately action enponpo pusi nelitum abangke ningthelo. Ante la nangli pamo pulo komane Das ta ho, Debnath latum kona amonit origin nang? Nelitum chechini ateng ke alangtum dak voter list ta ave, penang an amonit atum nane Kolkata pen ta ho, nane Nagaon pen ta ho, nane Hojai pen kevang atum si dak abangke, nane Hojai pen kevang atum si ke-ong. Ante pamo nangli pulo dak itum methang amonit mate Karbi atum amen kacherap nang do. Ante nangli itum Karbi atum amen use, amen ke MLC longle patta kaponai. Labangso amonit atum amen nangli pangdak. Amen abangke neli pangdakdetlo, seta dak ke komane Timung sangho ta ho, komane Rongpi sangho ta ho, komane Terang sangho ta ho, longle kachijor abangke abigha bigha lo, akotha kali. Abigha bigha longle chijor do, lapen dak akaprek atum abangke kali, adung arai atum si dak ke kacheraplo alangtum, non het het kevang akengsang atum pen akoson tong latum poriyal don rap kachephon ni labang nelitum ta manghudetlo alam abangke. Konat ahor lo ke longle kenam? Kenam ke-ong abangke ladak nanglitum ta theklonglo, la Diphu apirthe along ta non ke bhari bhari building kekim atum ta dolo, nane nangli pini arni langdamnon, nane Yadav Computer atum son son ta ho longle along longni ke le kenam kali, penang an longthom longphli alangtum kenam dolo lapen ke ladak abangke alangtum patta keklem ta dolo, penang an adim abangke lapen penang an adim abangke komane Arleng amen pen ta ho 99 years lease haihui si dak abangke ke-ong lapen ke nanglitum non theklongpo Diphu apirthe along tame building kekim atum si ke-ong mane Marwari atum. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.